Sy roboka zay venir anao malgré zegny anao nigadra. Non, pourquoi? Au contraire. Tamin'ny le 10 décembre igny zao, j'étais devant l'ONI à Madagascar. Tigre Rouge Madagascar est le seul et unique au monde. Ore mandreny zoky zandry raha ranabavy jiaby ajo am'rex podcast miaraka amin'ny ranabavy Natasa, défenseur protectrice des droits de l'homme et présidente de l'association. Oui. Ok. De kako no ranabavy. Salamat tsara faly tonga eto. De za zegny kaiky anao zegny par rapport amin'ny activité hitako ataonao agnatin'ny Facebook ao de fihetsiketsegna misy ataonao koa zegny amin'ny faritry misy anao agny. De kevogno tsara anao amin'ny question-naka jiaby eto. Pare lalandava tsy Pare. Ok ba c'est day. Alony zany de pilika sujet-naka zegny tiako tsendriky anao présenter tegna anao na dia za fa nikorokoragna raha mombamomba anao hely teo. Yeah. Raha za very somary Natasa ny tegna fagnantsovagna izy SSA fa tsy mitovy am'le Natasha. Oui, Natasa. De présidente d'association Tanora tia fivoarana Vasambavagna amin'ny faritry Sava, protectrice des droits de l'homme, défenseur des droits de l'homme, activiste, lanceur d'alerte, entrepreneur. Jiaby zegny amin'ny vazareko. Tsy aby zegny. Mbola maromaro ankoatran'izany fa tsy tongon'ny eto. Zay fitseliky zay. Ok, merci aminao zegny nagname présentation hely zegny. Fotoagna mandeha fa sady anao koa tsy tanako hely eto fa direct hoe ampidiriko zegny le sujet-tsika zegny mikasiky liberté d'expression zay. Mety. De araka fahitavako anao zegny anao mety mavoavo fe tsara le sujet andiko regnitsika eto. De liberté d'expression. Izy ka ia zegny limite ny liberté d'expression zay amin'olo araiky. Avô zegny ino zay raha nanosika anao zay nasaky ny volagna zay malgré fa gravy amin'olo araiky masaky ny volagna lalagna à Madagascar eto. Avô koa zay mbo fagnampy ny fagnontaniananaka koa. Ino zegny avianao zay mandeha mi-inciter olo zegny i-dénoncer raha tsy mety mandalo amin'ny fiainana à Madagascar eto. Yeah. Telo be zao le question. Yeah. Ok. Resiko am'le voalohany malô. Aiza ny limite ny liberté d'expression ny fahafahagna miteny, fahafahagna mamoaka hevitry. Ino ny limitiny? En généraly, tokony tsy hisy limitiny raha ohatra ka tsy manity olo anao, tsy magnasaha olo anao, na tsy magnano karazana diffamation anao. Dikan'izay nga hanagnanao preuve raha niaignanao ny tanteranao. Raha niaignanao anao mitsy niaigna izy. De misy lalagna moa makasika zegny. Misy lalagna hoe zao tsy mety atao, zao tsy mety atao. Igny fô tsy mety atao. Ohatra hoe magnasaha olo, asasahako izy amin'ny réseaux sociaux, na za ivolambolagna raha makasika izy nefa raha tsary hitako amina tsy anagnako preuve aby, igny tsy mety. Fa ankoatran'izegny, izy karaha makasika anao, raha hitanao, raha niaignanao, raha tsapanao, afaka volagninao. Donc zegny ny limitiny ny tsy manakantsakagna ny libertén'olo hafa sy tsy mandika lalagna zay misy eto amintsika. De nagnino masaky izy question ndraikindraiky tsy de voavaliky loatra satria za hatram'izay efa nasaky fo mety fitaizagna angamba satria taminay tamin'ny ray aman-dreninay dila nisy liberté d'expression olo jiaby afaka mivolagna indrindra fa viavy tian'ny papanay mitsy hoe viavy mbo mandray fivolagna amina fivoriagna nefa tamin'izegny tsy mahazo mivolagna amin'ny zaza viavy. Donc fitaizagna za koa nitaizagny tamina association, za koa nahazo formation maro amina formation na droit de l'homme, ULTP, ULS, na be zegny formation zay natreky de afahako mamaly raha koa fa tsy mety igny de volagny, afahako magnaboaka hevitra raha koa fa hitako fa tsy magnara-dalagna de afaka volagny. Nagnino mi-inciter olo? Mety amintsika maraha jiaby tsy manjary miseho amin'isika tsy mety zegny zegny natonga ny ZNZ nitsangana satria maro raha tsy mety fa raha ohatra ka eritrereto hoe isanandro antsika fa nivolagna nanomboko tsy nandeha rano fa nanomboko nivolagna antsika manomboko misy corruption madinidinika fa nivolagna de mety tsy tonga tamin'igny antsika fa voavaha madinidinika fô ohatra en France zao misy grève isanandro c'est la liberté d'expression fa tsy maventy be njare satria entin-jare isanandro sambolagna misy grève fô
Nintsika igny avory akao afa feno ny kapoaka zay vao aboaka. Nefa raha isan'andro anao misy raha tsy mety ao tokantragno direct volagny fa tsy ambesagna après un an zay vao mivolagna tsy nety taminako nga nataonao nia tamin'ny taogno lasagna igny ngamse fa niany amin'ny fiarahamonigny magnanjegny ka. C'est ça la liberté d'expression. Tsy ambesagna hoe afa feno ny kapoaka fa aboaka zay raha tsy zaka. Mavesatra be izy indesigny ninay zao makasiky prison igny tsy nazo nivolagna hely repos hely kofa niboaka avy takao fa navesatra après 3 mois za fa ni explosé. Imagine aminjay mavesatra be ny raha tokony aboaka nefa tsy aboaka. Zay natonga izy ankoatran'izy koa izy vu que anao tony koragna resaka prison volagninao zegny aminao zegny hoe est-ce que hoe voahaja sa tsy voahaja zay zoma olombelogno zegny amintsika eto Madagasikara? Izy ka ilay article agnatin'ny zon'olombelogno manko maro. Misy 3 be zao. Ny liberté d'expression zay numéro 19 satria igny manko ny tegna tiako de nalaiko mitsy le numéro 19. Fa raha article jiaby akao nizahagna tegna tsy voahaja sécurité zao. Eza misy sécurité eto. Bokary antany eky fonao fa azondraha. Afa matatro anao amin'ny téléphone-nao. Dikan'izay tsy sécurité eto. Resaka asa mendriky. Le travail décent. Ny 250 000 mazigny zay tsy miga amintsika ty. Zegny ve ny asa mendriky. I 100 000 ariary azon'olo de asa mendriky. Liberté d'expression migadra aby zay olo jiaby mivolagna nandritran'ny firy taogno. Firy. I zareo am commissariat des droits de l'homme zao nagnano listin'olo nigadra politiky amina resaka liberté d'expression andrivony. Nandritran'igny fitondragna je sais plus depuis quand jusqu'à amizao. Dikan'izay tsisy raha respecté ny resaka droit de l'homme. Fa tsika indraiky manomboko. Afa masaky mivolagna afa tsy nipody amin'ny prison eky nefa zay miekaiky amin'ny Facebook akao dikan'izay fa misy base afaka anampônagna izy. Engany ka tsaratsara kokoa. Ke anao ndraiky tsy mieritreritra hoe fa par rapport amin'ny raha zegny hoe zegny any le raha fa dénoncenareo jusqu'à eto amin'ny Facebook zegny tsy atahoranareo mbola utilisenareo contre anareo koa teteky agny zegny. Koa ka niova koa réalité politique à Madagascar eto. Okay. Zay maloha tsy de olo matatro satria fa maro loatra raha hita fa maro raha niaignana. Zegny voalohany. Mety matatro fa misy courage kokoa. Ny courage manko tsy hoe tsy matatro fa matatro anao fa ataonao. Matatro zao anao ohatra magnano ty podcast ty fa atao fo satria mahasoa firenena. Zahay koa magnanjay mety mampatatro ny mivolagna fa satria magnasoa firenena ho an'ny tanjanaka de atao fo. Utilisen'jareo agny afara agny on est prêt. On est toujours prêt. Et misy organisation maro koa afaka miaro zahay. Za zao olo nandalo prison, je suis toujours là. Tam prison za nisy organisation internationale maromaro afaka niaro. Tsy de hain'olo loatra kay ny défenseur des droits de l'homme kofa misy raha mahazo izy misy structure maro be afaka itsehigny miaro izy. Afaka micontacter za mo le olo victime amina raha magnanjay. Tsara zegny raha zegny ampafantarin'olo hoe anao kofa niaro zon'olombelogno, lanceur d'alerte, activiste, misy raha mahazo anao de misy organisation maromaro afaka miaro anao. Misy international, misy national. Donc zay attaqué, on a plusieurs avocats. Que exemple ajouté zegny misy olo araiky nigadra ajouté. Karaha ataoko za ajouté hoe sako mvola misy namanay araiky ajouté zegny nigadra toky nigadra ajouté. Est-ce que hoe anao ajouté mahafaka miaro izy même si izy coupable tam raha nataony na izy tsy coupable tam raha nataony? Izy ka dans le cadre ny asana défenseur des droits de l'homme no nampigadra izy de afaka iarovagna izy. Fa io olo aby miaro io manko misy enquête atao. Ohatra ninahy zao nisy enquête malao nataonjare. Nisy responsable na droit de l'homme nandalo takagny nagnano enquête hoe ino marigny naviany raty. Misy enquête malao fa tsy hoe mandehandeha ho azy fô le protection. Hita fô kena nampigadry viavy ty koa nandatsabaratra c'est n'importe quoi au niveau des droits de l'homme. De zay zare vao miréagir, zay vao les fonds débloqués, zay vao misy avocat avy tatina lefa tagny. Gagara le olo takagny hoe fomba akory manafana ande nagnafatra avocat avy Tananarivo. Parce qu'on n'a pas les moyens. Je suis pas riche. OK? Ils payaient billet d'avion avocat avec hôtel et tout. Si vous voyez, alors qu'ils avaient plusieurs avocats. 3 avocats. Ils ont fait les maximum. Donc, araka kalera. Ni atao maloko fa misy resaka activiste na défenseur des droits de l'homme ze voruruhndraha
de midénoncer malô misy plateforme maromaro zegny aligna akagny afaka partageko aminandre izy de contactenao regny afa misy national izy amizike amin'ny ONDH ko Observatoire National des Droits Humains de zare amizay magnano enquête misy enquêteur maro be isaka région isaka tanagna misy aza matahatra bende regny zaza alefa ty mandeha magnano formation droit de l'homme zao iregny no magnano enquête malo vita anjare enquête alefa anjare aty zay vao mandeha les procédures mbana psychologue misy ako za zao boka prison igny je me suis dit tsombo lasa lefaka za ty j'avais un psychologue disponible naraza il y a une prise en charge médicale tako boka vitagna natao analyse natao zao nizagna hoe so de nisy impact tamina fahasalamagna anahy lera donc misy les structures fa tsy de hain'olo de amizao mo partagena amin'olo jiaby lera ke tamizy boka zegny anao koa navoasambatra tamizigny de misy zegny olo agnatin'ny Facebook ao volagna hoe lalagna koa fa lalagna anao koa fa matoanao navoasambatra zegny ora nataonao matoanao koa zegny samboriser dikan zegny misy motif nanamboragna anao fa tsy zeka hoe anao miaroaro tegna io misy commentaire n'olo hitako hoe après anao fa nagnano en direct igny za mahita hoe commentaire zegny podiny capturer anao karaha ataony ro olo aby mpagnano raha karaha regny ze karakory zegny fomba fahitavanao ro olo igny zizay magnanjo amitsika eto manko le olo tsy mahay le vérité nefa magnanognano commentaire ok izy am fiainagna anazy agny mety misanoe ngamba izy bureau anazy na fiainagna anazy ko tsisy raha atao de magnano spécialiste amle raha miseho za zo navoa zegny tamle le 2 octobre igny nagnano manifestation zay 1er octobre nalagna ta Sambava za urgence c'est même pas moi nangalaza tagny c'est l'organisation internationale nangalaza tagny satria za en danger de narendregny olo jiaby mivolagna ni lefa izy nazo vola gona raiky nazo zao alors que j'étais en danger de mort ok tsisy raha hainjare makasika zegny fa zare mipousse anao fo micritique anao fo mivolambolagna anao tafara mo zavy teny volagna taminjare tokony naboko eto ndraiky capturany raha aby nataonandregny mais je suis pas comme ça ni olo zegny tsy mahay le réalité no anao mahay le réalité no ary anao koa fa mi Facebook tsy maintsy critiquer an'olo fo mila blende c'est tout zany mahay le raha marigny niaignako de kofa miala an'igny misy terme tsara be zay fampiasain'ny Miss Lynn on s'en bat les couilles de commentaire zegny critique zegny arakarakanao misy nataonao marvoanao de mamparafo misy ambelanao fo kofa tsy marigny de c'est la même chose za tam 2023 niditra tam prison critique zegny tao izy raha vaviko parce que c'est izy zareny nagnakale j'avais pas de téléphone fa nafo hoe ranileny zegny olo jiaby tsy tianao igny niboaka sintry olo jiaby tsy tia mahita zaha mivoatra be isanandro igny mandeha magnano voyage raha ny tanagna igny niboaka aby satria c'est leur moment leran'ny zaha mitombe zare no miakatra mais j'ai remonté la pente je suis sortie j'ai rebâti ma maison j'ai rebâti l'association et je suis toujours là kan zay anao zay tsy roboka zay venir anao malgré zegny anao nigadra non pourquoi au contraire tamin'ny le 10 décembre igny zao j'étais devant l'ONU à Madagascar devant l'Union européenne l'organisation internationale des je sais pas quoi tout aiza zare aby ny critique zay nanao tsy jery aiza zare fotony boka za zegny nahita situation zay za nahitanao zegny karaha ataony kaniny donia koa zay le olo zegny olo zay fa hitanao fa miaro le raha tsy mety mandalo de misy andian'olo zay tsy haiko hoe asa olo voakarama azo na olo tsy mahay réalité misy na olo hoe tsy mahatsapa hoe fa ino tsara le raha mandalo le anao magnano raha zegny anao ataon'olo tsisy jery anao magnano raha raiky anao ataon'olo adala jusqu'à ce que hoe leraka fa nini donia fa hitandreo fa izy fa marary agnatin'ny prison olo tonga saigny afa maty ary izy zay olo tonga hoe farana kaikina nataony nety oui afa maty olo afa maty nini donia zay vao la plupart an'olo tonga saigny teza aby zare tamin'izy mbola vela non
Zay zao namono tegna ekipinaha nagnano tologno na de tologno tsy tianjare, tologno pasifika nataonay satria zahay tsy tia mandratra rahan'olo. De maro olo tsy tia izy igny. Le olo tia andratra rahan'olo tsy tia izy igny. Le olo aby afa amin'ny place ake tsy tia izy igny. Fa koa fa nahery andro rajoely, azovy aby nandeha nagnano ravoravo rô jiaby. azovy aby nandeha nagnano carnaval. Zare aby ny critique zahay. Tsy zay? Fa tamin'ny androny zahay nagnano izy igny, ny critiquer, tsy vita nandre izy, tsy mety izy, andre zegny ho, andre nahazo vola. Raha karaha zay fo. Nisy nagnady nahazo vola 10 millions, 10 millions. Mbo ataova milliard le vola ngdiagna hazoko fa 10 millions zegny tsy fandanja zahay. Mbo parapara ny gabarinazy le vola rimera hazoko fo 10 millions c'est trop bas quoi. Allo 1 milliard. Magnaka ka magnano rimera makasika za. Wala le olo nagnano rimera mbo ataova bebe hely le vola fa 10 millions tsy fandanja za zegny. De izy amizay boka anao teo nivolagna fa ni confirmenao fa tsy voahaja zay le zoma olombelogno a Madagasikara tsy voahaja zay. De izy io nisy fotoagna zay izon'olombelogno ta Madagasikara fa navina voahaja. C'est une bonne question. Lagny nazaroko ndraha malô, oui, mba misy voahaja ndraiky taloha dôha ake. Taloha dôha mbola afaka magnaboaka hevitry. Tamin'ny papanay zao azoko honogno mon père était un activiste, fa izy tegna afaka nivolagna. Fa ni droit de l'homme tsy par rapport amin'ny liberté d'expression fo, par rapport amina raha économique diable, par rapport amina fanagna, farim-piainagna, sécurité. Taloha kosa sécurité mba tsaratsara. Taloha kosa tsika mbo nanambola. Amsike ko 75% n'olo mijaly. Fa taloha mbo tsy nagnanjegny izy ty taloha mbola niagniagnely nefa papanay infirmier. Amsike infirmier zegny sarotro mavelogno olo amina karamanay infirmier zegny. Ko tsy mangalatra. Ko tsy mangalatra. Ary mbola dirantsika vakely resaka halatra fa nivoatra na nivoatra zegny le raha nivoatra ratsy nahe ratsy jusqu'à tsika ke hoe nanjary taloha misy nanjary hely taloha de amsike nahe ratsy fo nefa tokony mahe tsara zegny ny lozikin'le raha mahe tsara ny respect des droits de l'homme mahe tsara ny farim-piaignan'olo atsika ndraiky mahe mijoboka ankady fo. Kazy bo karaha tiako volagniny hoe fa le raha zay miaratsy karaha ataony anao za izy miobserve karaha ataoko za olo tsotra. Anao rango mandeha baka tsy haiko na tsy ataoko dika tsendriky ataoko amin'ny fokontany alohany anao mahazo amin'ny fokontany. Corruption fa maro boko, corruption maro isaka mandeha institution maventy feno corruption. De matanjaka be le fagnanaovana corruption Madagasikara eto aveo zegny io zay za araka fahitavako io tsy fanjakana zay reka magnano corruption fa na olo tsotra. Na olo tsotra. Fotony exemple azo ty anao zao ko avy amin'ny aminaka anao avy amin'ny fokontany ary izy mivolagna aminao fa hoe araka fazahoako tsy haiko asa diso za amizay fa fangalagna certificat de résidence zay koa tsy bojo tsy lafo. Nefa avy ary zegny fokontany micorrompre anao olo tsotra. De amin'ny fotoagna io zegny mauvais le raha zay fa direct agnatin'ny lohanao fa izy koa angala vola hely fa aminaka de accepté fa nefa raha fa corruption. Corruption ry raha aminao zegny ino zay mahatonga zay fa matanjaka be zay fagnanaovana corruption amitsika eto tegna matanjaka izy zegny raha ny fahitako izy ny tombo tsikelikely afa nisy edy corruption arera nizao tontolo zao misy corruption fa Madagasikara ataontsika hoe mafimafy kokoa zegny fo fa angala exemple za ohatra amin'ny fokontany zegny ngavolagnintsika za tsy miaro zare amin'ny fokontany fa tiako mba micomprendre atsika zegny mila mangala via roa zay raha ohatra ka anao piasan'ny fokontany. Ok, misy la impression hely taratasy hely andeha soratagny tokony hiala amin'ny vamposin-jovy zegny vangagny raha igny i taratasy anoratagna i raha igny miala vamposin-jovy ok zegny réalité-nzare fo atsika magnano ve micomprendre hoe za koa tsy tokony nagnano izy ty tsy normal koa ny raha ty misy olo ndefa mahita raha normal ke zegny edy baka le problème le raha fa tsy normal le raha tsy manjara fa lasa normal ny procédure zay tsy manjara fa lasa normal izy tsy raha niany ny corruption zegny tsy raha niany atsika zao koa fa magnontany asambava mo tegna mampimoeza amizay zaza mafika baka igny zanako tiako lasa police zanako tiako lasa infirmier zanako tiako lasa paramedy lasa docteur
Entsika ndraiky moa karaha man'ny olo aby, karaha man'ny polisy, karaha man'ny paramedy. Fa ino zay le miatire atsika koa satria zare mahazo volana kolokolo isan'andro. Donc afa agnatin'ny saignintsika kagny le raha. Ary iny tegna mahasarotro ny fiadivagna amin'ny corruption i. Satria le raha afa ankreagny. Atsika jiaby fa magnano fô kô fa andeha à l'hôpital mila magnefa 10 000 ariary na 15 000 ariary. Kô fa mandalo amin'ny polisy afa mila magnefa 2 na magnefa 3 na mandatsika tsy haiko ino le alatsika hely igny. Na kô fa misy dossier atao de kô fa tokony magnefa zo. Ile tokony igny zegny afa agnatin'ny saignintsika. Fa n'accepter afa niacceptentsika afa inconsciemment akagny de mila coup de choc maventy zay vao magnova igny asan'olo jiaby tsy asan'ny gouvernement zaraiky tsy asana olo mpitondra zaraiky asan'olo jiaby asana association ary tegna association ny tegna miandraikitry zegny association inge magnova mampianatra magnano sensibilisation fa ny association amintsika ty wera magnano fety isaka bonaneo fa le fampianaragna zegny adigna sisy feky resaka action sisy fagnanovagna fety oui ny radio managna rôle na éducation information sy ny tariny fa tsy hoe hirana salegy fo tsy hoe anity olo fo fa regny rôle regny olo jiaby zegny tokony samy mandray rôlenazy anao mahay mampianatra olo tsy mahay ny association magnano ninazy zare amin'ny fitondragna magnano ninazy raha samy magnano izy zay vao miova fô koa tapany hely fô magnano lasa tsy miova zay le izy aminakazy za mahita zegny cause fisian'ny corruption amitsika eto izy fa laligny be io tsy afaka tapagna direct ino zegny aminao zay mesure tokony raisiny zay mba ampienigny resaka corruption io zay ampienigny izy zegny hoe tsikelikely fa zaho karaha toko fahita fa tsy afaka tapagna koa tsy mon'olo donc izy ny volagny takegny samy magnano anjara anazy mampianatra misensibiliser ohatra olo andeha l'hôpital afaka volagninao hoe tsy mila magnefa volako na fa gratuit zay de zare amin'ny hôpital koa mbô tiregny fa mariko hely raiky ty za moko tagnatin'ny piasampanjakana italoha ray mandreniky tagnatin'izy anadaky tagnatin'izy aiko tsara réalitén'izy akao za koa niasa tamin'ny administration taloha alohan'ny za hiala de za mahita fa misy fotony fitondragna koa zegny le raha zegny karama hely karama io hely karama na paramètre zegny tsy mahavelogno anao volagna raiky ino recournao corruption zay igny aminogna karama zay aminogna karama nefa anao amin'ny dokotera fonctionnaire tokony mampianatra zaza aminao kide fa tsy mampianatra zaza amin'ny tany karaha zegny ho dikan'zegny le level ny niveau de vie iandrasan'ny fiarahamonigna aminao ambony nefa karamanao ambany ino fomba aminonao izy magnano corruption fokony tany takey ameza budget zare nagnino ma zare tsisy budget anaovagna impression na raha io ameza malo le raha tokony asan'le olo ameza le karama mahampy le olo zay vao magnano sanction zegny tsy tokony tonga ho avy tsy mahazo magnano corruption andre nefa il a pas le choix regny structure aby regny structure na resaka corruption miady amin'ny kolokolo andanegna vola be maro budget regny bianco pak sy akoin maro ny forom-porogny aby jiaby magnano asanjare marigny ve zare satria zare ko magnano asanjare marigny tokony tsy hisy corruption ge tsy zegny mo antony nanaovagna zare ake tsy zegny antony nagnamezagna vola zare fa tsy haiko ino antony tegna nilagna zare manao zahay aty tamin'ny affaire anahy igny raha vaviky 10 nandeha ta bureau-njare za niboaka prison na talohan'ny prison igny ara misy impiry injatony za nagnano dénonciation en ligne satria sarotro aminaha hen'olo za dikan'izay sarotro aminaha andeha bureau ry inona nanganagna igny dénonciation en ligne igny afaka magnano signalement koa anao azavenao akoa raha jiaby ampinjatony naha zay akagny mbola tsary nisy fotoagna nisy olo namaly tsary nisy suitiny ziska zo dikan'izay tokony ravagny zare na soafagna hafa samy magnano anjara anazy koa fa corruption ny volagny manomboka avy an-tokantragno ziska ambony ary zare ambony ara ny tegna tifirigny am'izy le ambany aty isan'andro vohombohombo zare ambony agny magnano isan-karazany tsisy vohombohombo resaka jirama zao zany suitiny
des milliards qui disparaît tsy hita fa koa raha zato ambanimbany ary disparaître fa hita mafia jiaby tsy haiko ino volamena sokitry tsy haiko ino le ambanimbany fo hazo le ambonimbony tsy hazo l'exemple doit venir d'en haut zay le izy oui marigny raha volaninao zegny ndraiky edy fa koa tegna mampalahelo aminazy des fois izy koa zegny le olo zegny le olo mangalangalatra raha ry zegny saky aboaka zegny hoe namaky tragno volagnindreo oui koa zegny olo nangala hoe namaky labotikin'olo ry aboakandreo fa tatra le izy fa oui koa nisy olo nagnano affaire maventy zegny izy fa corruption izy oty izy corruption maventy ary egny ny tegna corruption des milliards tokony andeha agnavotagna atsika very iregny ny tegna corruption aregny ny tegna tokony adivina fa ilay aby ambanimbany aby mbola mety sakafonjare satria tsy namezagna sakafo encore une fois droit de l'homme ok managna droit hanagna sakafo hanagna tragno iprotezegny ny olo tsisy sakafo izy de mandeha mangalatra ria bazary regny ny indrihigny isanandro tokony force diable lanigny magnindro olo aby magnary milliard lasa Maurice zao firy milliard à Dubai firy milliard mavita ino aby vola aby regny indriha commencer agny malo zay nefa tsika eto matinjaly tsika matinjaly fontry vola lasagna mba donc amariparagnatsika izy amizay anao tsy tanako ela eto fa ino zegny le mba afatra anao zegny amin'ny surtout zay jeune zegny mbola tsy tonga saigny fo zegny amin'ny situation misy atsika mazaha tsy volagna legnan'olo fa be fa jeune zay tokony hoe iaro tegna nantompiny zegny par rapport am raha zay mba hoe agnova toe-tsaigny koa zegny am raha jiaby zay zegny jeune fo volagno fa za tsy volagna legnandreo sady zare olo be rehefa tsy avotro zegny natonga zeny zedy nitsangana azafady hely aminjare olo be azafady aminandre olo be mangala sezy hely maloha ndre zahava zahay agnano izy zegny natonga zeny zedy nihetsiky fa tsy olo be afa take fo zare hatramizay tsy nagnano de nihetsiky ny tanora de hoan'ny tanora tsy ambesigna mare avenir anao c'est pas d'aimer hoavin'ny firenena tsy hoavin'ny firenena on est aujourd'hui niany anao tsisy asa niany anao tsisy rano niany anao tsisy jiro dikan'zegny niany anao mandray andraikitry mety tsy raha maventy be tsy voatery andeha amy scène zao na amy scène zao fa zay raha azonao atao mikomanse mianatra malo mianatra za zao koa fa nikoatsy misy lina en terme de droit de l'homme de raha nivolagniky taminazy voalohany azonao manao diplôme de droit de l'homme nao zay vao anao manomboko magnano misy exprimer satria mbo hainao le base-ny raha tokony koragniny donc mianatra zegny tsy voatery diplôme à l'école formation raha ny tegna tsara za zao raha zavanandre juste infirmière hely oui fa en terme na formation fontre ary mafiera satria je maîtrise beaucoup de choses mamaky boky regny ahaizanao raha magnaraka vaovao regny ahaizanao raha midira amin'ny association natasa isarako anao zegny nagneky nivahiny taminaka teto de tsika nitafatafa nikoragna nivolagna raha maromaro de za zay sujet fikoragnitsika io zay tsy de sujet mazatra za loatra zay satria za tsy mahita olo zegny tegna agnano izy fatria raha peut-être koragno eto hoe olo mirody makorely tout ça raha karakaraha zay fo zegny jeune magnano izy jeune tia vola malaky raha karaha zay fa isarako anao niantetsika nikoragna raha resaka raha somary un peu hoe agnabognabo niveau hely edao fivolagnana izy de anareo mpizaha zay koa zegny regninareo koragnanay jiaby ao zegny tsy de sujet mazatra fataoko eto koa izy koa azonareo onogno de anareo koa magnamia jugementnareo zay par rapport koragnanay jiaby teo zay fa pisy anareo jiaby Akomba, sary vaovao ary endrika miavaka. Rehefa mitafy azy ianao, mampisongadina amin'ny fitiavanao ny firenena sy ny kolontsaina malagasy. Signe Rouge Madagascar est le seul et unique au monde. Signe Rouge Madagascar est le seul et unique au monde. You know